Shalom, oras amanginang remaja nampo sebelum selamat Paskah Marihita Saluhutna. Sebelum kita mulai ibadah di Minggu Paskah pagi hari ini, mari kita saat teduh sejenak. Amin. Selamat Paskah Madihamu Saluhutna ruas ni huriata akana hina holongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Namar pungu dohita muse saderion makalason haheheon ni Tuhan Yesus Kristus cian hamatean marhuaso situtu do haheheon ni lau pamatehon huaso ni hamatean asa mangulu akana mate. Ima tutu atong tapuji jala tapasangap maibana namar muliai Maredde mahita sian bukede nomor 10 tolu ayat sadaro di ayat tolu laus jongjong mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadiai, na tumo palangit dohot tanoon. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, hariondo na jinadihon ni Jahoba, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi, batu nong binolokon ni akka pande bagas, ima gabe batu parsuhi pinamasa ni Jahoba doi halongangan doi anggo di matata. Haleluya. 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 Martang yang mahita Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliater dohami tuho, ala ditaluho no do dosa dohot hamatean, marhite-hite hama matemi, ala disondangi ko do tanuman nami, asa marpak kirimon namangulu hami alani haheon. Dang pola bima biar hami midah hamatean, ai hodo ulu nami, ruasmu dohami, ipaucak
To dohami sian haholoman tu hati uron, sian hamatean tu hanguluan. Tong pargugoi mahami mamuji dohot mangului o ari-ari pasangapo ko di bagasan haporsiaon na mangulu. Paima sahat hami tulabungmu. Amin. Marede mahita siap buku ede nomor 55 ayat sada dohot ayat 5. Tatangihon ma patik ni debata di parningutan haheon ni Tuhan Yesus ima natar surat di panindangion haporsiaon konvensi HKBP bidung onom tahau porsiai jala tahati dakodo debata do patupa haluani ima haluaon sian dosa sian gonggoman ni sibolis dohot hamatean angsian ragam ni huaso namaralo tuhata ni debata. Sian asi dohot holong ni roha ni debata do dipatupa haluau ni marhite pakokopon ni anakna nasasadai. Tuhan Yesus Kristus namate dihau pinarsilang. Natuat banuatoru dong ditanom jalan nama mulak mangulu di ari patulu. Halo haluau ni ia haluoni hamuliaon ni debata dohot hatuaoni jolma doi nunga malua na porseai atik pe godang dope parukilon si boluson na di portibion sai di palua asi ni roha ni debata do na porseai sian ragam ni mara di ngolu ganup ari di ngolu pardagingon nang partondion pe manang marsa sahalak manang marsa sapunguan.
Marhite podaon taudal hondo. Na so adong haluaon na asing sian haluaon na pinatupa ni Yesus Kristus. Jala Yesus Kristus sabing do na puna halak na pinaluanai. Alanii tatulak do poda na mandok. Boy jolma paluahon diri nasian gonggoman nis dosa. Sibolis dohot hamatean. Marhite sian na manadikon hariburon ni portibion. Laos tatulak do poda na mandok. Usaho ni jolmai sadiri do na manutuhon haluon na. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Amin. Mari de mahita syabukede nomor 10 ayat sada rodi ayat 2 los jongjong mahita. Tima dosata nagodangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na soha tudusan pardengan bahasa doho jala ro di saleling nileling na di asini roham saya marpu pamuati maroham di hajahaton nami jala saya unang be ingot akadosa nami jojot domar dosa hami maradoponho jala jocot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangal sion nami punang alang asini roham say urupi yang mahami o ale Tuhan debata hatuon nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Oh
tabege mahata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Para siroha jala pardengan bahasa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hobar tu aka dosata, jala dang dibaloso tu hita hobar tu aka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana, hasangapun ma di debatana digijang. Marede mahita syabukede nomor 632 ayat 1 rodi ayat 2. Hata ni debata turpuk epistel di pesta paningoton aheon ni Tuhan Yesus sadarion iman atar surat di Yohanes 20 ayat 1 rodi ayat 10 tajaha mamarsika sorin dungi di ari parjolo dung salpu ari sabat lau masih Maria Magdalena sogot dina holomi dope tu tanomani jadi di idama naung dihidat batui sian tanomani. Jadi bohat masih Petrus dohot sisean nasada nari jadi sahat manasida tu tanomani. Jadi di paudak madirina di ida mapeak aka pangalilit alai dang bongot ibana. Roma nang si Petrus sian kudina di bongoti ma tanomani jadi di ida mapeak aka iti. Anggo seka panaputi ni uluna dang rap dohot aka pangaliliti kulik do dibalun tu ingananna. Pe asa bongot nang sisian na terjolo saat tu tanomani. Aidang dope dia tu sinasida hata ni surati namandok ikon hehe ibana sian namate. Ima sahatna martua ma akana tumangihon hata ni dibata jalan nau peopsa. Amin. Marede mahita sian pupende nomor 96 ayat sada dohot ayat ono ayat tolu los jongjong mahita.
didakko maha porseotai songona hina tidakko ni dongata saha porseaon disandok portibion rap mahita mandok au porsea kata Jahoba ido ama pargogo nasautu na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasarada iman tubuhon si Maria nagabi-gabian si Anton di porbadia dorang sohabubuan ido tuhata na tumao na bernit di panguman na silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilan na tuat ubano toru dungtano na mongul Azugo, auto abusia mendebata Jahoba, nama naik na pergogo na suat, ima imana nus, mi halap na mulu dohot namate, au porsea, kadong sadahuria nabadia, dia halap na artis nabadia, kau dia selain dosa, kau dia tai namando, pak mangulung muluan nasura sudah. Tabegema kursian seksi paropuan. Oleh puji debata, haleluya. Dengar holong rohai, haleluya. Ayo pokok kita, haleluya. Mati
Sabegema warta tuhita di minggu sadarion. Majelis Jemaat HKBP Bincarung menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah minggu hari ini, baik yang di gereja maupun yang di rumah masing-masing secara live streaming. Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kita, kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungi Majelis Jemaat HKBP Bincarung. Horas Madihita Saluhutna. Nama minggu hari ini adalah Minggu Paskah pertama, yang artinya Pesta Parjolo Parningotan Haheoni Tuhan Yesus, dengan topik minggu Hawaso Haheoni Yesus atau Kuasa Kebangkitan Yesus. Baptisan Kudus. Pada hari Minggu ini kita mengadakan baptisan kudus untuk 2 orang anak-anak, yaitu 1 anak laki-laki dan 1 anak perempuan. Biarlah anak-anak tersebut dapat bertumbuh dengan baik dan menjadi anak yang takut akan Tuhan. Kebaktian Paskah kedua. Besok hari Senin tanggal 5 April 2021, gereja kita mengadakan kebaktian Paskah kedua, masuk jam 9.30 dan diikuti dengan acara perjamuan kudus. Marilah kita mengikuti kebaktian tersebut. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Ibadah pertanggiangan secara live streaming. Pada hari Kamis, tanggal 8 April 2021, jam 19 WIB atau jam 7 malam, akan dilaksanakan pertanggiangan sektor secara onsite dan live streaming di Gereja HKBP Bincarung untuk sektor 1 dan sektor 3. Diharapkan supaya jemaat dapat hadir di gereja, dan untuk topik bahasan PHD sektor diambil dari Poda 17 ayat 17 sampai 20 dengan topik Pajojong Pasaoran Namarsi Haholongan. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Poti Parasian Gerakan 1000 untuk dana pensiun HKBP. Gereja kita telah meletakkan di pintu gereja depan Poti Parasian Gerakan Rp1.000 untuk mendukung pendanaan dana pensiun HKBP. Untuk itu mari berikan dengan penuh syukur dan semoga dana pensiun HKBP dapat berjalan dengan baik ke depannya. Dan bagi jemaat yang mau menyumbang, dapat memberikan sumbangannya melalui gereja atau ke rekening dana pensiun dengan men-scan barcode yang sudah ada di Poti Parasian. Himbauan PSBB. Sesuai dengan himbauan pemerintah Kota Bogor dalam rangka menghambat penularan COVID-19 di kalangan gereja dan Kota Bogor, kami menghimbau supaya semua anggota jemaat yang merasa kurang sehat supaya dapat cepat berobat ke rumah sakit dan menghindari kontak langsung dengan orang lain dan tidak hadir dalam ibadah kebaktian minggu. Jika ada yang bergejala terpapar COVID, dapat menghubungi Parhalado dan Seksi Kesehatan Huria. Dan bagi yang hadir di gereja harus benar-benar sehat, tidak dalam keadaan demam, flu, batuk, dan suhu tubuh harus di bawah 37 derajat Celcius. Selalu memakai masker dan mencuci tangan dan menjaga jarak. Himbauan tentang parkir. Diberitahukan kepada jemaat yang membawa mobil ke gereja supaya diperhatikan agar tidak memarkir mobilnya di seberang gereja atau di halaman rumah nomor 6. Sebaiknya parkir mobil di dalam halaman atau di depan gereja. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Selamat ulang tahun.
seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarum mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 4 April 2021 sampai 10 April 2021. Firman Tuhan berkata, Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setianya. Mazmur 147 ayat 11. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan untuk kita hari Minggu ini. Rekapitulasi keuangan Minggu 4 April 2021. Jumlah penerimaan Rp66.150.001. Jumlah pengeluaran Rp28.476.000. Saldo minggu ini Rp37.674.001. Saldo minggu lalu Rp213.11.911. Saldo minggu ini Rp28.476.000. Saldo per 4 April 2021 Rp241.487.911. Demikian warta jemaat untuk kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Rede Mahita Sian Bukede nomor 624 ayat sada rodi ayat 2. Damene debata nasumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskah madihita saluhutna tani debata nagabe songon ujahan di parminggota di lasni rohata di parningotan
Ari heheon ni Tuhan Yesus sia kamatean iman adena sia baritan nauli na sinuratun si Markus bidu 10 mamuka mesenet sia 1 ayat 10 Markus 10 ayat sia 1 10 do topik kuasa hayon ni Yesus, kuasa kebangkitan Yesus sono maridok disita pai huti hutma di bagasar rohata alai anggo Yesus nang mulak mangolu sogot di hari parjolo dung ari sabati di pataridaho do dirina jumolo tu si Maria Magdalena sianido di pabali na jolo pitu si bolis jadi lau mai pabuah hosa tu akan madongani ibana na jolo akan marsak jala tu matangis alai dang porsea na sida nang mangolu jala nang diida si Maria ibana donge di pataridahon ibana muse dirina tu dua halak sian nasida marupaho rupa na asing dinalaho marhutana sada nasida jadi dohot manasida Roma marita hosa tua kadongan nai alai nang nasida dang dihapursiai donge muse ujuhudul nasida mangan di pataridahon madirina tu nasa 10 sadai dipicang maganggu dohot jogal ni rohana sida ala soporsia nasida diaka nang marnida ibana nang hehe sian namate jadi ni nama madok nasida lau mahamutu lihat portibion jami tahu kamu mabarita nauli itu nasa natinopa na porsia jala tardidi dapotan haluaun alai na soporsiai hona uhumdo jala tada akan mangihut tuna porsea pabalion nasida do aka sibolis marhiti-hiti guarhu dohot makatahon hata nai baru joputan nasida do aka ulok jala nang diinum rasun hamatean dang pola mahua nasida apenon nasida matangana tu akan namarsahit gabe malum mahilalaonna ido sahatna dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian. Setelah Yesus bangkit pagi-pagi pada hari pertama minggu itu, ia mula-mula menampakkan dirinya kepada Maria Magdalena. Daripadanya Yesus pernah mengusir 7 setan. Lalu perempuan itu pergi memberitahukannya kepada mereka yang selalu mengiringi Yesus dan yang pada waktu itu sedang berkabung dan menangis. Tetapi ketika mereka mendengar bahwa Yesus hidup dan telah dilihat olehnya, mereka tidak percaya. Sesudah itu ia menampakkan diri dalam rupa yang lain kepada 2 orang dari mereka ketika keduanya dalam perjalanan keluar kota. Lalu kembalilah mereka dan memberitahukannya kepada teman-teman yang lain, tetapi kepada mereka pun teman-teman itu tidak percaya. Akhirnya ia menampakkan diri kepada ke-11 orang itu ketika mereka sedang makan, dan ia mencela ketidakpercayaan dan kedegilan hati mereka. Oleh karena mereka tidak percaya kepada orang-orang yang telah melihat dia sesudah kebangkitannya. Lalu ia berkata kepada mereka, pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Siapa yang percaya dan dibaptiskan akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Tanda-tanda ini akan menyertai orang-orang yang percaya. Mereka akan mengusir setan-setan demi namaku. Mereka akan berbicara dalam bahasa-bahasa baru bagi mereka. Mereka akan memegang ular dan sekalipun mereka minum racun maut, mereka tidak akan mendapat celaka. Mereka akan meletakkan tangannya atas orang sakit dan orang itu akan sembuh. Demikian pembacaan firman Tuhan. Dihita namarpung apala di bagasan obason molo rohita tutunga-tunga di bagas joron di bata polado 2 hali hita imana parjolo dipukul 40 nasogot ima di buha-buha ijuk ima laumar ningot ima situasi tiki haheheon ni Tuhan Yesus ima nabongot akaparopuan
Aka boru-boru tu tanoman ni Jesus, lau mamiahi bakke ni Jesus, alai dang di sibe Jesus. Ay nungai hehe ibana songon nanidok nai. Jala Roma hita musenuang ima makalason, ima naidokonna taringot tu ari parningotan haheheon ni Tuhan Yesus jala pola do di tonga-tonga ni huriata KBP di pesta hodoi 2 ari ima satu pesta paduaon ari marsogot. Alaniaha tanpa kebangkitan Kristus maka sia-sia pemberitaan para nabi. Ausura sohe di pahehe de bata Jesus sisian namate marisuang do haporsiamuna marisuang do nang akajamita marisuang do parsihohoton ni jolma ima di pasu-pasu ni debata di pakirimon ni debata alaniaha adorang sohaheon ni Jesus ngolu ni jolma marujung di hamatean. Ketika manusia mati maka itulah akhir daripada hidup dan pengharapannya. Tetapi dengan kebangkitan Yesus Kristus maka dikatakan di situ bahwa akhir kehidupan manusia bukan dalam liang kubur tetapi kehidupan yang kekal yang sudah disediakan oleh Yesus kepada orang-orang yang percaya kepadanya. Jalalas ido nang tugasnya kena porsia mo lidoko nakidisi lau mahamu tu lihat pertibion barita kamu ma barita jami tahu kamu ma barita nauli tu nasa nati nopat. Bukan hanya sekedar kepada manusia tetapi seluruh segala makhluk. Alanya songonong jojo tabege di Filipi 2 ayat sia 1 ada segala makhluk yang berlutut itu bertelut dan segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan bagi kemuliaan Allah Bapa. Di situasi na songoni hita di bagasa ngoluta ati penunga tabege marula-hulak ima jamita naidokona taringo tuhaheon Tuhan Yesus alai bodo hita songon naidokona di bagasa turpuk songon akasiseani. Didok di sinakengan alai anggo Yesus nang mulak mangolu sogot di hari parjolo dung ari sabati di pataridaho do dirina jumolo tu si Maria Magdalena. Imana rol lau mamiahi bakke ni Jesus. Pajupang do ibana rap dohot na dokona na marpahian marlinang-linang baju yang bersinar. Dikatakan di situ bahwa Maria Magdalena berbicara kepada dia, kalau Tuhan yang mengambil mencuri mayat Yesus, guru kami, katakanlah di mana biar saya ambil. Molohoro na mabua baken ni Jesus pabua madidia isi pakko di dia ditamoko asa hubuat. Dia tidak mengenal Yesus yang sudah bangkit. Alai sona da konai dung di jauh Yesus ibana di sisi ibana di sisi Yesus ibana marhite-hite padohan Maria baru Peter jol masih Maria. Alaniaha panggilan nama itu menyatakan bahwa seseorang dikenal luar dalam. Ido molo dipadidiota saya do imam molo tardidi jolma danak saya do gabe gowar si pahetehe mai si pajau-jauh mai. Dan itulah yang terdaftar dalam kitab kehidupan Tuhan alanido unang lupa tongan. Akahalak batak boy do lupa warna alanya sangat-sangat jarang ketika dia sudah marupun ay ko jomat tonganau opusianu ya lupa warna ape iko warna ido jowonna molo makuling ne dokona ima tarom pesarune ne bata madokon ima di akhir pengadilan ini di dokdo ima jowonna guartaido
guar tergiri. Hidup banda gabe di tonga-tonga ni huria dang dipakai guar opunisiano. Langsung doi ima molo situa setabi molo guari ala nang peciun nama inang situa borgultum do selamat ulang tahun situa nurmida borgultum. Dang olo madokon opung burju alanya dang marpake opung burju di gereja. Ibuku hanggolo di Batape dang marpake opung burju langsung do warnai. Alanya sama semua di hadapan Tuhan. Di harajau ni debata kita dang gabe sonara konai imana di portibion gabe mardonga saripe kita musia disi idobana gabe di dokon kita bersaudara di hadapan Tuhan dalam kerajaan Allah. Kita bersaudara bukan lagi hubungan darah. Dang pertuturon idobana gabe dokon dang adong padita surgai ale adong do sitorang di sihaduan. Artinya apa yang mau dikatakan di situ? Ketika dikatakan di situ, ketika Tuhan menyapa Maria, Maria tersonggot terjolma si Maria baru dok ibana guru. Ya Rabbi nang dihaul ibana alai aha may doko Jesusi. Unang tiyo pau ay dang mulak dopeau tu debata ama. Dan itu yang mau kita katakan kebangkitan apa yang sebenarnya terjadi. Kebangkitan tubuh yang mana yang akan dibangkitkan pada hari kebangkitan itu dikatakan melalui Yesus. Mana dokona disi ima di dokdo. Tubuh yang lama tetapi sudah dibalut dengan tubuh yang baru. Pamatang na dia tubuh yang mana yang lama na dia imana tarida bokas ni labang pakui di tangan nai ay dok kosimu Thomas do imana ay dok nakiani marpungu na sa pulsada di patuduhon dirina ibu picang Yesus alaniaha di sidang persiatong na sida sebelum nang marpungu rang si Thomas si dok si Thomas do dang persia au saleleng so pamasok jari-jariku tu lubang bokas ni paku ni tangan nai saleleng so pamasuk tangaku tu bokas ni tobak na diadoran nai. Tetapi ketika dia melihat Yesus, ketika Yesus bisa masuk ke dalam bilut yang dikatakan rumah tempat mereka yang sedang tertutup, Yesus bisa masuk. Ahaduna dokona bahwa tubuh Yesus yang dibangkitkan kelihatan aidok dotus Thomas jari-jari itu alai dang polei hasi Thomas solat diberek itu ridokon Tuhanku. Pengakuan Thomas menyatakan Yesus bukan hanya sekedar lagi sebagai guru tetapi betul-betul Tuhan. Jala sono konai boido ibana mamulus sudah tidak dibatasi oleh tembok. Bodoh masuk ibana tu bagasa ruangan nah sedang terkunci. Dan itu sebabnya Tuhan tidak mau dipegang oleh Maria. Dang lau dopeau, dang mula dopeau. Alai sona konai dang haruar bemudar siap bogas di pakuna di tangan Yesus. Alanya Tuhan sudah memberikan tubuh yang baru, tubuh yang rohani. Idoban nagabi di tonga-tonga ni ngoluta di dokdo bohadu gabaran ni molo idoko contona tudosan na ima seperti foto ronsen. Foto ronsen itu hampir sama dengan semuanya, di mana foto ronsen itu ada bentuk tulang yang putih, baru dia diselimuti yang hitam. Di luar itu hitam, baru ada yang abu-abu di situ. Apa yang mau dikatakan di situ? Itulah tubuh yang rohani yang membungkus tulang-tulang itu, tetapi tubuh yang lama adalah bentuk tulang. Kalau tadi konwaing neki dia awal ketika masa pandemi apa borhado yang kota Sibulan yang sudah diamputasi, dalam kerajaan surga kita akan mengenal bulan seperti orang yang sudah hilang satu kaki,
tetapi sudah diberikan kembali kaki yang baru. Ido banagabi dokon masih paidaan akan aporsia dung sahat nasida ima Tuhan sonangan. Kita saling mengenal. Tadaw kudo ima si Karyoka alang inatak kubay si Karyoka saudara do. Tadaw kudo si Roland tanggabi tata usaha tong si alay si Roland saudara do. Karena apa? Semuanya sudah diberikan tubuh yang rohani. Ido banagabi dokon rabdo hita di surgai molo persia hita tu Yesusi alanya hasong nakya disi nasa natardidi jala persia dapotan haluaun alay naso persia ona uhum. Kita sudah memiliki tiket untuk masuk surga, yaitu baptisan yang sudah kita terima. Ketika tiket itu sudah kita terima, itu harus ditunjukkan dengan kemauan kita. Dan merlapata tiket, tasipa-sipa tiket, dan tapake, dan taleon. Kalau di sinon wang situa datar nang mersogo nang borat nasida tu balige lama buan yang akun nasida tes tudel. Mereka sudah memesan tiket. Tiket itu tidak akan berlaku kalau dia tidak mau memberikan tiket itu kepada pemiliknya. Mulu tinggal dijabui. Tang bona sida satu tujuannya. Tetapi dikatakan di situ itu ada syarat untuk kita, yaitu kita sudah menerima tiket itu. Tetapi itu harus kita pergunakan dengan apa? Hidup sesuai dengan pengakuan iman kita. Iman agabi maka tidak ukapor siau kita jalan multa tidak ukapor siau ta gabi taulahun. Didokisinakan Maria memberitahukan itu kepada murid-murid, tetapi murid-murid tidak percaya. Adang tutu idang persia nasida. Nah paduah di dok disi ima di patuduh Yesus mamusia pabuah satu akan madongan di bana jola akan marsak na jalan tu matangis alai dang persia nasida dong nang mangolu jalan nang dida si Maria ibana. Karena apa? Perempuan tidak pernah diperhitungkan dalam dunia pengadilan orang Israel. Dang ditongi kesaksian di perempuan ido bana gabi tadokon wang tutuna dokon di Yesus tu si Petrus dulu hali suara nomwau. Petrus hanya menyangkal Yesus hanya karena perempuan mengatakan sahodo sahalak sian nasida. Tapi Petrus sudah menyangkal Yesus. Padahal waktu kesaksian itu tidak diperhitungkan. Tidak akan pernah didengarkan kesaksian perempuan. Alai dong hehe Yesus idokdo. Gabe adong hai baruon. Perempuan-perempuan menjadi saksi kunci. Peristiwa besar bukan hanya untuk Israel tapi bagi seluruh dunia, yaitu Yesus bangkit maka kehidupan kekal terbuka. Nah paduah di dokdo di patudungi patudua patari daun ibana musia dirina tu dua halak sian nasida marupahon na asing na lau marhutasada nasida, yaitu ketika murid pergi berjalan menuju Emmaus. Di mana murid-murid ketika Tuhan itu sudah dikuburkan, mereka takut. Dalam situasi ketakutan itu mereka berpencar, walaupun pada waktu sebelum Yesus ditahan dikatakan jangan pergi. Tetapi murid-murid kembali kepada kehidupan mereka biasa, dan dikatakan di situ bahwa yang dua orang pergi ke Emmaus dan mereka bertemu dengan seseorang. Dan mereka berbicara apa yang dikatakan murid-murid ketika Yesus itu yang tidak mereka kenal. Ayah hadui taringoti hamu, ayah hatai hamu anin. Songon na serius do pekate munai. Teroro sisian na dua madokon. Ay holakona maharobawai pertibion na soboto barita. Ima taringot Yesus nang mati.
mereka dan Yesus bersama-sama kepada mereka. Tetapi ketika mereka tiba di rumah, mereka mengajak Yesus supaya berdiam bersama-sama karena menjelang malam. Dan mereka makan. Pada waktu itu Yesus berdoa memberkati roti. Dan di situ mereka merasakan idokon agihi tapi garado rohata naking uju rak makatai do tibana jala uju marsipanganon. Karena apa? Kebiasaan Yesus memberkati dalam doa sebelum makan. Jalamu termula do nasida, dung lau jisdang di nasida besus, mulat nasida ipabua tu akasiana romus eidok na kenisi dang persea nasi. Murid-murid yang lain tidak percaya. Na patoluo di dokdo ima di patari daun di mana musa dirinat tu 10 sada halaki jala dipicang. Kalau kita membaca semua Alkitab kita itu dikatakan 10 kali Yesus menunjukkan, menyatakan dirinya bahwa dia sudah bangkit. Tapi semuanya menyatakan tidak percaya. Dan itulah tipe murid-murid Yesus. Tipe yang lamban percaya. Tipe yang pura-pura mengerti padahal tidak percaya. Jala ido na jujutan ibaga sang ulutan na masa. Porsia doho, porsia alay. Olan adong persoala sautik itor gabi ganggu. Porsia doho, porsia alay so na kunay dang barani. Molo akamata caido do persia do hotuinata persia. Percaya sih percaya tapi curiga jalan terus. Edang bino to marta ngapudi. Songon ido nang akainata pe. To molido ke persia do to amatam. Percaya sih percaya tapi curiga jalan terus. Siapa tahu di belakang saya. Padahal dikatakan percaya tanpa bukti, tanpa alasan. Murid-murid lamban percaya. Karena apa? Mereka mempergunakan logika mereka. Mereka terlalu memakai perasaan mereka, ego mereka. Ate pengedok ko Yesus. Iko mula mangulu do anak ni jolmai. Iko marsitahono do anak ni jolmai. Alai hehe do ibana dari patuluan. Tidak ada yang percaya. Yang percaya adalah yaitu para serdadu. Yang berjaga, yang melapor kepada Pilatus. Aidok kalaki do narahi. Di pangajaran na. Ari patuluhon do ibana atong suruh memperjaga suatu masa nau borat muse hagauron nau balga muse. Orang serdadu yang tidak percaya dikatakan kepada Yesus, tapi mereka mengingat perkataan Yesus dan menganggap itu adalah kebenaran, makanya mereka meminta supaya kubur Yesus dijaga dan itu terjadi. Imana dokona ima disahap do ima kuburan ni Yesus siliangi ibado batu na balga tu si dang boitar dorong ni manang naise ido banda gabe so kon naik ketika perempuan datang itu ngadalan na sidai do ay si manot tahe mabuka menggeser batu siani sebabani tanomani. Mereka hanya bersemangat untuk meminyaki tubuh Yesus, tapi logika mereka tidak berjalan pada waktu itu. Baru di perjalanan mereka berpikir, isian memanggulang batui. Esona tolak. Sona dokon si Maria, dia itabunyo ko bakken Yesus ya asa hualap. Bawa harapan si Maria mabuah bakken Yesus juga rina pe. Tetapi seperti itu yang dikatakan itu bahwa murid-murid lamban percaya dan itu yang ditegur oleh Yesus. Dikatakan di situ bahwa Yesus menegur ke mereka yang tidak percaya itu dan ketika itu dikatakan bahwa supaya mereka berangkat. Lau mahamu pergilah.
kebangkitan Yesus tidak selesai di molo kita silang Yesus idokon ibana nung ngamarutung sudah selesai tugasnya karena persia nama babaritahon idona idok nakndisi lau mahamu jami tahu kamu ma baritahu kamu ma barita nauli. Artinya pergilah unang sipan ibaga saroham unang hosai ma homol ibaga saroham, tetapi beritakanlah parara may ido banda gabe nang aka paropuan nang aka ama nang aka naposo remaja sekolah minggu marhiti-hiti akan idokona imakor paduan suara imana idokona di si itu adalah kesempatan untuk memberitakan firman Tuhan. Memberitahu barita nauli kita bukan hanya dengan verbal tetapi dikatakan dengan perbuatan-perbuatan kita yang baik. Sehingga orang lain semakin mengenal Kristus itu. Sehingga orang semakin memuji Tuhan. Dan dikatakan di situ ketika seseorang mau dikatakan akan disertai dengan pertolongan daripada Tuhan. Dikatakan di situ ada tanda-tanda yang akan menyertai orang-orang percaya. Mereka akan mengusir setan-setan demi namaku. Mereka akan berbicara dalam bahasa-bahasa baru bagi mereka. Mereka akan memegang ular dan sekalipun mereka minum racun maut, mereka tidak akan mendapat celaka. Mereka akan meletakkan tangannya atas orang sakit dan orang itu akan sembuh. Dan itu terjadi kalau kita percaya. Idotongan unang margai-gai tidak tongan ati. Ayo dosa konai si panggaron. Hidokodo boi numor racun dan pola mahuaina dalam nama Yesus na unang atong na bundiri do guarni si panggarod doy. Tetapi kita mendengar bagaimana no mention itu di dalam pekabaran Injil di tanah Batak dikatakan dia berulang kali dicoba diberikan racun oleh orang-orang Batak yang benci dengan no mention, tetapi dia diberkati Tuhan, dia dijauhkan Tuhan. Hidup banagabi tertorop palak Batak tiki gayo persialannya ujago do HP ilmu sino mensen. Gabi persiama ima akadatui HP tong mamusen waing masa mandal kona ibaga sanguluta gabi mula musai gudak kalak Batak musai lau mardatu. Tapi ngai dok koswang bego goni datu. Hati-hati dalam kehidupan kita dikatakan percaya dibaptis akan tidak percaya akan kena hukuman. Di sido kita di bagasang uluta, di paingot di bagasang uluta. Ima donganan di debatado kita hidup bandagawi dokot Tuhan Yesus osmaroham. Saya dong anakku Tuhan murah si rasa roh ajal niasengan. Aku akan menyertai kamu sampai hari. Molo persia hita, molo olo hita, ima laho mabaritahon Tuhan marhiti hite parngolota, marhiti hite akaulota siganopari. Kurian itu atas kusa ahadunan yang dohonon tu hita di tonga-tongan di perminggotan wang imana marlas ni roha hita marningot haheon ni tuhata Yesus Kristus dokon kuasa kebangkitan Yesus kuasa haheon ni Yesus dikatakan di situ bahwa kebangkitan Yesus dari kematian itu memberikan perubahan yang sangat besar dalam dunia ini, yaitu hidup manusia tidak lagi berakhir dalam kematian, tetapi berakhir dan berlanjut kepada kehidupan yang kekal dalam kerajaan surga. Persia do kita, na masuk kita tusi, persia kita batu rumah bagasang unang songon na idokon ni danak parsikola minggu, ya didokon songonon. Sekolah minggu danak saya marede na sidar Roma guru nama dokon
Siapa yang menjadi sahabat Yesus? Saya. Semua tunjuk tangan. Siapa yang sayang sama orang tuanya? Saya. Siapa yang cinta sama Yesus? Saya. Siapa yang mau masuk surga? Tunjuk tangan semuanya, tapi ada satu orang yang tidak tunjuk tangan. Isi budukudung separuan isuku muse siapa behana lalap dang dibegen rohani guru nai. Isuku muse siapa anak-anak siapa yang mau masuk surga? Martudu akan atorop aleang gue bana dan kidang wolu martudu. Ujung nai suku guru nai mai bana. Dek, kenapa kau kakak tanya tadi bahwa siapa yang mau masuk surga? Semua temanmu mangkat tangan, tunjuk tangan, tapi kau tidak. Kenapa? Ahamai dok dan aki. Kak, sebenarnya saya pengen masuk surga, tetapi karena dia itu di situ saya tidak mau karena saya takut nanti dia akan bully saya. Ala sogorohana asa iso joti haciti dongan nai ibana ujungna idok ibana tumagum madang masuk surga au daripada haciti. Kita mungkin sering seperti itu dalam kehidupan kita. Ima sonokon nai pos dorohata nang dunia kita masuk surga aleta dokon unang dohoti Tuhan isi. Alanyaha sogo rohata haci rohata alanyaha saya tapai ngotingot hola kacini rohata hola dosata nanang di sesa HP di dokdo ima iko barani radedo hita manesa dosan dongata ayido banagabi molo tiki marulon nabadia Porsia doho il par tutur hamdo par dosa hosi ketubum molo sutu songon ido dogma olo gogoro tongan. Ipangido rohamdo saun ido bata dosam olo. Ale dung idokon na olo doho mardame do tala na mangarsai ho. Anggo kata padon padi sarupa do gogona madok olo. Ale ahamai ya lusi ruas. Alanya dingot dohaci ni rohani dohaci ni rohana ibadonganna ale anggo haci ni rohani donganna dang dingot ibana dosana nang sesaon ni debata ale dosa ni donganna dang olibana manesa percaya dibaptis dia akan diselamatkan tidak percaya ya gogo ni debata natuk manesa dosa kita tidak akan masuk ke dalam kerja. Alan itu dibaga seperti kita nuang di dok tu hita ima asa sudah hita persea tu Yesus nunga dilehon dalam tu hita marhiti hite hayon ni Yesus ima asa sahat hita Tuhan uluan nama notong na patolu paduaho di dok tu hita ima sebagaimana Yesus mengangkat harkat martabat kaum perempuan ido banda gabe sona dokonai igareja gudangan akaparupuan alanya mereka diangkat Tuhan harkat martabatnya diangkat Tuhan ido banda gabe segurang parupuan di gereja paduaho musi adong ede adong doa mana di surga dang adong ina di surga etong ido banda gabe masih olah ka parupuan naik tu surga anggo ama seingan adong di sina ujungna maol. Tetapi dikatakan kepada kita bahwa Bapa yang dikatakan itu bukan Bapa laki-laki, tetapi sifat seorang Bapa yang mengasihi. Yang mengayomi itulah Allah kita, pemilik kehidupan itu. Yang ketiga dikatakan kepada kita bahwa Paskah itu harus memberikan perubahan bagi kita di mana murid-murid yang takut jadi tergabi barani doa kasihani lahu mabaritahu barita nauli. Mereka mempunyai semangat yang baru karena apa? Tuhan yang mereka beritakan, Tuhan yang mereka percaya adalah Tuhan yang hidup, yang mampu menyertai kehidupan manusia, yang mampu memberkati dan juga adalah Tuhan yang mampu menghukum ketika kita tidak melakukan perintahnya.
Kematian dirubah melalui kebangkitan, melalui Paskah. Kematian dirubah menjadi kehidupan kekal. Hukuman yang menjadi milik manusia itu diberikan, diubah oleh kebangkitan Yesus Kristus menjadi berkat. Dan manusia-manusia yang selama ini dia adalah pecundang, pembuat dosa, itu menjadi pemenang karena kita memiliki Yesus Kristus adalah Yesus yang menang melawan kuasa, dosa, maut, dan ini. Setelah songoni manang di Hamuna, aturas nama buat danak tu padidion, ibaga seperti kiatan wang, takas doa pala di bagasa dari mariti-hiti, hayon itu hata Yesus Kristus, didokon jami tahu kamu, lau mahamu. Buano muna mada danak tu padidion dong di palumeho tu hata tu hamuna takas doy haporsiata madokon bahwa anak adalah titipan Tuhan kepada orang tua, bukan milik 100% milik orang tua. Nah di palumehon Tuhan molidoko di palumehon bahwa orang na palumehon itu berhak untuk mengambil kapanpun. Itu dititipkan. Molo dititipo tu hita, ima sonero konai, iko jagao tadoi. Iko ramotat tadoi. Unang atong songonero konna, ati, ongdo tiki, bajar-bajar iba, ongdo istilah songonon, molo hepeng, nititipon, morudoi. Apalagi molo sigaret, itu habis doi tokku. Alay molo hatay titipon, rara doi. Martabba-tabba doi. Tetapi apa yang dititipkan Tuhan kepada kita, kita harus pelihara, kita harus jaga dia supaya itu berkembang, bertumbuh sesuai dengan kehendak Tuhan. Idoban nagabi dokon marpada duha muna, molo tardidi dan anak ibu kamuna, tutong-atongan di bagas jorong debata di dok do ima asa tersurat guarna di buku hanguluan di debata, gabi di surato guari. Molo di surato kamuna, guari itu buku hanguluan debata. Maka pelihara dia dan kita mau menyerahkan itu kepada Tuhan. Itu menjadi milik Tuhan. Orang tua akan bersama-sama dengan Tuhan untuk mendidik anak-anak. Idok do Tuhan muna, ikut tarhono muna. Tupar sekolah. Amang siboro molotung pe Papua hamuna, ikut tong dotongan haduan telepon muna. Bah, Mama Glory. Babuan ni danaki super sekolah mingguan. Unang ipah tayo abe ido ang sonari ido manokon nai. Ati ala situasi Covid do pedang bodo pemar sekolah minggu tong ma ido nokon nai dungoi ma danaki asa hudul ibana tiki jam 7 to 15 juhudul di meja ibana di kursi na ibana buka ma HP mi buka TV mi asa dohot danaki ibadah live streaming. Asa togu haporciona unang las modong unang sona konai natoras amata ay hadu suku sada guru sekolah minggu bahasa dang roh nomor minggu nina alania bapak masih tidur. Kenapa tidur bapakmu? Itu jam 3 dia baru tidur karena nonton bola. Kalau sieben wang ala namar marorga di sinian bermain musik gabi lupa tang dingot. Mati. Aliahar kuna tugas tanggung jawab orang tua itu membawa anak untuk sekolah minggu. Tidak do tardidi porsia nunga diulok kamu sada tanggung jawab muna alai adong do petanggung jawab muna ikon ajar-ajar muna ikut pataron muna jalan dikina ikon sesuatu muna lau maka tidak kaporsiaon alani nunga hehe tuhata Yesus Kristus nunga dileo kangoluan nama notong dihita padidion nabadia itu adalah kesempatan dia anak itu menerima tiket. Dia menjadi terdaftar dalam kehidupan kitab kehidupan Tuhan dan ketika dia sudah terdaftar song KTP nomor 8 kita menjadi berhak menjadi pewaris kerajaan Allah. Kehidupan kekal alani porsia mahita nunga hehe Tuhan Yesus Kristus tuturo
ibana hehe alani barita mai marhiti-hiti ulum marhiti-hiti ulamu marhiti-hiti pakulinta. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat puji-pujian madiho tutuali Tuhan apalah di bagasan obason takas do wala soka mili Tuhan ima holong pakokopon nang masa di tonga-tongan di portibion marhiti-hiti hama mati ni Tuhan Yesus Kristus nang durus mudarna di dolok Golgata gatung pamatang nalitua dihau pinar silang jala marhiti-hiti pa perpadana badia nunga jalo hami hasisaan di dosa las di sido tutuali Tuhan nang apala di bagasan oba sope marhiti-hiti heheon di Yesus ya kematian gabe di leor di hamil Tuhan pakirimon na mangolu dada di hamatia beli Tuhan ujung ningolu nami asa unang patukihu hami molo iko marsirak kami rapdoh akadungan nami nama rujung di bagasa kematian ay dada di hinabor yale Tuhan nagabi ujung ningolu alai nunga di paradeho ima surgo hasonangan dia kena porsia diho jalan nang porsia do hamil Tuhan molo roham tonga-tongan di bagas coro molo naku jalu hami padidion nabadia le Tuhan nang tartan do hami di hamamatem asa tartano pami di jol mana buruk kali Tuhan jalar ka ugai parsidotami di heon moli tua siak kematian gabe heham tungolu nai baru jala saat mahamli Tuhan tu surgo hasonanga kangulu nama notong nang punaradem dia kana porsia diho mau lihat ma diho tu tuale Tuhan di paposodoro hanami nang apala di bagasan obason asa unang ganggu behamil Tuhan songon akasisiamu na mauli Tuhan porsia atik penunga di ida ala sejuta li Tuhan dipakai li Tuhan pikiran dipakai li Tuhan nang diri nasida li Tuhan dohot pakilalan nasida gabe rang siata li Tuhan ima barita ima haiheom li Tuhan hape nunga di doko nunga di patu doko li Tuhan di bagasan ngolu nasida ala li Tuhan di pengotodo hami nang akar ruas mula pala di bagasan obason asa unang ragu-ragu hamil Tuhan madokon nunga hehe Kristusi nunga tututu hehe Tuhani ala li Tuhan borhat mahami tutu ali Tuhan songa parsuromo tu akasisiamu disuruh hodo hami ganu marsada asa borhat tamil tu Allah mabaritahon majamitahu barita nauli asa sudena tinopa gabi porsia tu huali Tuhan marsinggang ali Tuhan jala makati dak marhato poton Tuhan Yesus duali Tuhan jala sipalua hami asa marhasang magwarmu tu ali Tuhan asiru hamali Tuhan nang apala di bagasan obasope di papasolo rohanami molo radi hamil Tuhan lau mabaritahu barita nauli barita heheom mole Tuhan marhiti-hiti warngolon nami sigano pari di dokoro Tuhan di lokoro nang akatada li Tuhan ima margogo hamil Tuhan ahapil Tuhan na di bandi gogo di portibio li Tuhan tuhami molo hodo li Tuhan na pangasok kami jala marpangucad dia tu adu pamudo hamil Tuhan linggon mi pami di habong mali Tuhan nagabi malua do hami sian aka parmaraan li Tuhan asa sonak kami jala boleh Tuhan pakyo mo hami hobar tulamon roham lobi sian na tolap nami li Tuhan asi maroham mali Tuhan nang apala di bagasan obason tora paston nami nang natoras na mabuat dana tupad di dion na badia homatong li Tuhan na mamasu-masun na toras li Tuhan astong li Tuhan na sida marhiti-hiti habisuan na siya ko marhiti-hiti padongan nyomo di tonga-tonga niya ka ulo na sida bo na sila Tuhan lahu parmudu-mudu danak nang punasahat mo to na sida jala marhiti-hiti padiyon ni ho manap puna danak kiya li Tuhan parguguam parbisuam mo na toras manugunogo na sida o bartulaw maniroham asiroha mali Tuhan nang apala di bagasan obason tora bonon na mali Tuhan nang akaruas ni huriam salhutna manang di dia petutul Tuhan bagi tonga-tongan di bagas coromo manang peditonga-tongan ya kabagas manang dohoti akal live stream ngali Tuhan Tuhan paston nami asa hotung nama masu-masu de akan niulan ya karuas nuriam naho bartolomon roham pasu-pasu matutuali Tuhan asa makoron hanguluan las ni roha di bagasang luna sida marlas ni roha nang akan atoras dinalau parmudu-mudu nang akan akon marlas ni roha nang akada dana ke Tuhan dia ka parmudu-mudu panarihonon ni akan atoras marhiti-hiti natoras gabi ditada dipuji akada dana kuali Tuhan asiroha mali Tuhan ubak kami tuho nang akaruas ni huria mali Tuhan na di bagasan aka parsahiton seho matong li Tuhan na madongani na sila Tuhan di bagasan aka proses parubaton na sida asa tutong li Tuhan na sida marhiras ni roha patopatong li Tuhan dihagaleon na sida patar hagugo mali Tuhan ubak kami tuho nang secara hustu tu li Tuhan
ima aka ruas ni huriam, ima heti boru marpaung, sosole Tuhan nang di bagasan obas sole tu aku bok kami do tuho nang tiali Tuhan na usitoru sole tu sole nang ina nami meri boru ma sole aka nasoboy tarukor kami Tuhan amanami rudi sitoru sole Tuhan sehotong le Tuhan nama dongani na sida ona paposoro na sida unang madeli le Tuhan na sida alaniaka proses parubaton nasoboy apala tuntas do pele Tuhan satu bagasan obason ale posdoro nami litu na hotong na madongani na sida o na margugon na sida jala posdoro nami marhiti-hiti ng akaterapi marhiti-hiti ng akatimeri sa Tuhan boleh Tuhan na sida makilalaw na haipason ng tutik-kitik na mangyut asa marulupolop na sida mamuji pasabguarmo jala daw alituan ng akapadilias siya na sida ng situngatungan niya kakeluarga li Tuhan uwak kami rito ho tutuwa li Tuhan ng apala di bagasan o basope marhiti-hiti hayon ni Tuhan Yesus Kristus nung adiloko li Tuhan ngolo na baru nung ay kapo tutuwa li Tuhan dalan na li Tuhan tuha dopan tuha bangsa ni dibata li Tuhan asa posrohan nami li Tuhan martangiyang tuho jala di dokoro tutuwa li Tuhan nasa no pang hami di bagasa guarmo molo marsada ni ruhami na leonon ni dibata ama li Tuhan o Bartolomeo ni ruham mangido mangelik-elik mahami tuha dopan li Tuhan ditong atongan ni akaruas ni huriam nang dilosole Tuhan nasida mamuka pardonga saripin nasida na macamasi oleh Tuhan nasida ditong atonga ni parianak konon nasile Tuhan asiro hamali Tuhan o matonga li Tuhan na mamasumaso ng akan na niulan pikiran nasida ng aka usaha na dipatupa nasida tutuwa li Tuhan lao majalo li Tuhan ima pasupaso parianak kono siya ko uka pali Tuhan bortian na kaina li Tuhan asitong li Tuhan nasida marlas ni roha di bagasang ulo nasida jala totong nasili Tuhan marlas ni roha horo na pasadaw nasida marhiti-hiti pasu-pasu parang asaripion jala horo tuto li Tuhan na mga lehon di bagasang ulo nasida nang akapino para asa marulopolo pali Tuhan nasida ay dudok ko li Tuhan asa marpinopari hami asa sopara li Tuhan jala boli Tuhan mga rajay sa dokpor tibion li Tuhan asiroha mali Tuhan sa papos maruha nasida molotong labat lilengali Tuhan tarpay manasida ala totong ali Tuhan nasida marsiot mangido mangilik-ilik siyak ko li Tuhan sa pasu-pasu mali Tuhan ng akada dana kali Tuhan di bagasan aka persyajaran na leon ali Tuhan abisu kapistar tarlumobi semangat ali Tuhan lama dapoto persyajaran tarlumobi Tuhan di masa-masa kebosan nasida ala niaka situasi naikon online nasida Tuhan di persekolahan nasida alan ko sa pulusia li Tuhan o matong li Tuhan na mga semangat diakin ako nami asa boleh Tuhan nasida paujuk ng aka persekolahan nasida Bartolomeo ni rohama li Tuhan uwa kami rito ho tutuwa li Tuhan ng pamarita nami o matong li Tuhan na sida sa luhut na siya mulai tingkat pusat sa hato provinsi, sa hatu kota kabupaten, sa hatu lura, sa hatu RT RW li Tuhan, sa homatong li Tuhan na madongani, asa sudia li Tuhan program vaksinasi bumardali tonga-tonga ni bangson namin Tuhan. Doh dengga jala saluhut na aka ruas ni huriam nang aka parhadrom boleh Tuhan majalo vaksinasi nang tutik-kitik na mangyut asa marlas ni roha mil Tuhan marparsore tonga-tonga ni bagas jorom. Uwa kami Tuhan li Tuhan nang program di tonga-tonga ni huriam HKBP li Tuhan di sadok portibio marhiti-hiti gerakan Rp1.000 li Tuhan menyelamatkan dana pensiun HKBP Tuhan pastor nami li Tuhan nang sudia ka program baik di tingkat pusat di tingkat distrik li Tuhan nak kuria marsada-sada asa homatong li Tuhan makirpasi roha nami ganu marsada-sada marhiti-hiti ka pasu-pasum boy hamil Tuhan pabahironi laman upaya akan adengga di tonga-tongan huriam asi maruha mali Tuhan sa di homa ditori nami jala papos maruha nami boras tonga-tonga di bagas coromon asa margogo kami unang mabiar hami lama baritahon dohot makajong joko kaporsion nami tu huali Tuhan marhiti-hiti akaulon nami pakuling nami di tonga-tonga ni ulau di tonga-tonga ni masyarakat mengasan guarnak mu Tuhan Yesus Tuhan nami martangnya kami tuho amin. Maredehita las tapasat ma peliatam Hallelujah.
Nuang sahat mahita tu acara padidion nabadia kapara di marwarut pikirata di para di manang poso-poso nanang terdidi tapuji tuhata marhiti-hiti buku ede nomor 146 ayat 1 ayat 2 di tiki ayat 2 jongjong mahamuna toras di nganam munam. Martang yang mahita alea manami na dibono gijang narodo hami tujolom mabuan akada dan akon siasi maroham jalo manasida gabi anak komu pasupa sujala pergugoy manasida mangyai hanguluas sogot marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buat danak sididionon tangyok kamu maha tani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ni nama dok akasisianna podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasa kuar di bata ama dot anak dot to di porbadia ajari hamu manasida mengaradoti saluhut nahutonaun itu hamu jala ingot ma sedongan aku do hamu ganupari rasi rasa ro ajal nihas yang anon manang ise na porsea dohot nididi dapo tanah hanguluan alay naso porsea hona sogot tangyo kamu mado tata natar surat di surat ni si Markus adong ma akan nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama ala dipicang akasian naima nama buani jadi dong di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di dogma luas samuma akada dinaki rotuau unang orai hamuna sida aidia kesongonido harajau ni debata natutudo nahudoko tuhamu manang isepe anggo sosongo danak ibana majalau harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akada danaki dia peho matangan natu nasida masu nasida atong hati dako kamu majolo hapur siautai rap mahamu madok. Atong alusihamu maha tanah sukut tonon di pangidohamu nuang didion akad adenakon tu bagasan nahina porsiam muna alusna beha naolodohamu mamudai anak komunon asa di boto jala dihutun nasida hatani debata alusna naolodohamu marsuru nasida tu gareja dotu perguruan ni huria prostan asa gabe ruas namang ulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna
atong tapasahat manasida tu debata marhiti-hiti padidion na badiay roh mahamu tu jolon sada keluarga. Ale si Gideon Marsinondang si Boro udi di mau tu bagasa guar di bata ama do tu bagasan guar nanakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar nito di porbadia. Amin. Sadira moti di bata moho di mau tu bahasa karjawan di bata ro di saling lelengna. Amin. Ale si Deborah anak tambunan udi di mau tu bagasa guar di bata ama do tu bagasan guar nanakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar nito di porbadia. Amin. Sadira moti di bata maho do mau tu bagasa kerajaan di bata ro di saling lelengna. Amin. Jongjong mahamuna toras dengan namuna martang yang mahita ale Tuhan debata aman nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungo pasat tami akad adana kotuho jala di jako kodo nasida gabi anak komu marhiti-hiti padidion nabadiai asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabi pania dihanguluan na saling lelengna asi maroham dot dia kana toras da danakon separgogo jala ajari manasida manugunogu da danakotu ho asarap nasida taruli dia aka artani harajomu. Amin. Maredehita siap buku di nomor 147 ayat 16 jongjong mahita salut 6. Ia hayaw ni Jesus yan namate ido hataridan pabuanong lalu hamatean alani iso tunggang guroham disi. Paritaw kamu mahalwaw nito salut jolma doho tunasa natinopa. Ayon na lehonon ni debata do diauni rasmi do habis tuhon lao mamatahon hamona. Do ngato nga ni yon olat ni napahen ako. Alak na porsia jala tardidi dapotan halwaun ala naso porsia hona uhumdo. Tatangya kumapiliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na dibono gijang o do harwarani salut silolo na denggan dot nasa ulibasa na mauli utus.
upasata masinan ilmu Tuhami, pilihan nami Tuho, sajalo magabe uap na hus di jolom, pasu-pasu majala ramoti, asa operasiaka pilihan non, pati bulon arajom di tonga-tongan huriam dot deportibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim, asalam tadahami gudang sila lemi Tuhami, asalam girgirhay madok mauliate Tuho, marhiti-hiti Yesus Kristuan nami. Amen. Tuhan debata amanami jala para siroha, mauliate marohan nami, jala pujun nami maho, ala naung ditibok kahami padua lion, sian godang ni as ni roham, tupak kirimon na mangolu, marhiti-hiti hen ni Tuhan Yesus Kristus sian namate, nung agabi si palua jala si pangolu anak midihami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si hutonon nami, namarlas ni roa dohamin waing marningot hayon nai, nung talu si bolis, talu hamatean, talu banua toru, dang mabiar behami midah matea dos soropna, ay nung monang Tuhan nami, ulu balang nagogoy, ibana do manugyo kami siya kamatean, tuhaheyo sogot, alani ubay ko pangirohami, siya si maroham, patugo mahaporsyon nami, maniyo barita na uli, asa unang ganggu rohan nami, inahubulus sami hamatiani, sesungguli marohan nami, doot rohan idungan nami, asarap hehe hami siap rohan na buruki, asarulaw kami parangin ay baru, sepasupasu mahuriam doot parbarita na uli, na mamaritaon hayon di Tuhan nami, asalam tersunggul akan na pedem roha, jala hehe siya dosa nabi, sepapos marohan nami makaporsiay, nang mardami jala mardomo hami Tuho, ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu, sepasabam jala pamalum marohan nami, to pamarohan na iyas dohot to di namarsiot di bagasak kami, astar hajong jokok kami, nang pitoro hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus, sesungguli mapakirimon na mangolo di hami, asatarapul rohan nami marningot akadungan nami nang jumolo ni alapmi, jala asatarapul rohan nami manaw si taono dia siyang anon, saya puli maakan na matean, na dangol, na pugos, na sopa sumarama sumarina, akan na mabalu, dot akan na malungot tuban wagijang, marhiti-hiti hayin ni Tuhan Yesus Kristuan nami. Amen. Aliyaman nami na di bano gijang, sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajaonmo, sa saut malomon roham di bano tongaon songon na di bano gijang. Leon matuhami sa rano hanguluan siya pari, sama dosa nami soan panisan nami, di dosa dongan namar dosa Tuhami, unak kami tugon pangjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di baksa damai jalan pasu-pasu ya tua debata. Di pasu-pasu jala di ramoti tuha debata maho. Di sodako tua debata mobilnya tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako tua debata mabohina tuho.
jala di pasoroho madamena tutodim. Amen. Selamat hari Minggu madihita salutna, Tuhan Yesus memberkati jalan marsogot, taingok memusai madohoti ima, pesta pasca paduahon, masuk pukul sia 30, jala diakan naso madohoti ulon nabadia dope, nari jumati boy ima marsogot, ima patupota ulon nabadia, horas madihita salutna. Masker? Sini itu. Sini, Willy. Sini. Atasnya. Kemana? Keburu. Bagi-bagi. Sana satu, sana. Satu abang. Oh, udah. Oh. Unang iba mabad abangan. Ya. Oh. Baru tulang peribanda don. Iya. Nanti dulu. John. Nanti. Daniel, foto dulu katanya.